aku mau nanya artinya what apa ya? Dek, artinya what apa? Ya apa? Iya, artinya what apa? Ya benar apa? Nggak dengerin ya dari tadi? Artinya what apa? Iya kak, artinya what itu apa? Ih, masa nggak ngerti-ngerti sih dari tadi? Aduh kak, artinya what itu apa? Dek, lu jangan bikin gua kesel deh. Kakak yang bikin aku kesal. Coba baca pertanyaan lagi lah. Kak, aku mau nanya artinya what apa ya? Iya, artinya what apa? Aduh, lu berdua bener-bener ya. Ini tuh pertanyaannya dia cuma nanya, Kak, aku mau nanya artinya what itu apa ya? Ya itu berarti jawabannya iya. Ya terus apa artinya? Atau aku nggak ikut-ikutan?